el Burger King. Primo, ahí está el Burger King. Párate. Quiero unas papas, una hamburguesa y unos nuggets, Sí. Ay, no, Carlitos, no vamos a pasar, ¿eh? Ay, no, por favor, párate. Pues ahí en la casa hay frijoles. Ay, no, frijoles en la casa. No, yo no quiero frijoles, yo quiero Burger King. Ándale. Ay, pues que pongan en los comentarios si te invito al Burger King. Bueno, que pongan en los comentarios si me invitas al Burger King. Ay, todos van a poner que no, que comas frijoles. Ay, todos van a poner que me invites a comer una hamburguesa. Pongan en los comentarios.